Incora TV. Incora TV. Data mwamuri mu ijuru, Imana ihambaye, ndagushimiye kubw'uno musore wawe wahaye pasiporo yo kuja mu Bwongereza. Ribabashatayaremosaya ribashata, ndiko ndumva ubushobozi budasanzwe, ndiko ndumva inzira. Reka Imana ica inzira. Turahetse. Ubushobozi ngoma naturi, eko mbona pasiporo Imana igomba iguhe manta yarebosayarikayabaya ribabababababa. God have mercy upon us. Natagwenda kugira ngo umbabarire, sinazanye Bibiliya, ariko kandi uyu mugoroba nyene, aya masaha nyene, Imana iragushiriye inzira ribashata. Ntiwamenera amarundi ku rusinga urimo ndabona. Ibyo ni bisanzwe, ijambo ry'Imana rirabimbwira ngo Imana ibonye Baruteremayo mata yari boshayi impumura amaso, nawe ayo maso, ayo maro urashobora kuyamena ubunyene janjagu ikayabayasata watabize waridize kulize ize dize gwanze gwa size wa raje a a a. I don't want peace. I want problems always. Ngomba ndamuguhuza in the name of Jesus. Ndiko mbona pasiporo yawe, ndiko mbona Imana iguhaye visa, ndiko mbona ino nzu yawe wayihinyanyuye yubatse igeretse incuro 8. Ese kuvuga by'inzu urabyumva? Eko Bwana sengeye nturi nta no kuriyibwiriza ubure ugomba kuvuga iki? Ntusanze hanze nyene inzu yasohoye, sibyo? Sibwo ushobora kuvuga ivyo bintu ntumva, niyo mikasi uri kurankasi rero muba muvugisha ivyo bintu nimba ari ibizungu ntabyo nzi. Ururimi rw'Imana kumvwa n'abantu bake cyane. Nivyo mukoresha mu guhenda abantu. Umva ndakubwire, nimba bagusohoye muri iyi nzu, nakubwiye Imana yaguteguriye pasiporo nk'igihumbi ngana kwereke, shyira igihumbi ngana kwereke, igihumbi cyawe, igihumbi cyawe Imana igomba igikorere riba yashata mata ya rebosha. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ntukengere ubwoko bw'Imana kuko umunkura mu rusinga, umunkura mu rusinga. Pastor, nakubwiye urwo rusinga urimo ndarukata, ndarukata. Umunkura ubwoko bw'Imana. Sindaguhangaye, wambwiye gute takira imodoka narayironse, ngo akira inzu n'inzu narimo barayisohoye, ubona ko God have mercy upon us. Pasiporo ndiko ndagushima, uraza urushinga naraye nkubiswe, Imana igiye gutabira inshi cyangwa yemera nkakubitwa umusaya ntakoma. Wewe. Mukurumva ibintu cy'inyishu. Wewe ubitirwa jewe, wewe ubitirwa jewe. Oya, uhumura muno wiku. Pastor, ivyo biragushe nimba ntawagwanye n'umugore mw'ijoro. Reka ngende. Wese ahubwo ndaburambiwe. Reka ngende. Nimba ari uko sohoka. Ikiza ahantu utomboreye ni hamwe nta Bibiliya nagendanye, mbadagusomera imirongo ayayayaya, ariko ntaco ijambo ry'Imana rirongeye kandi rirambariye ngo aho muzododora hose bakabugururira, muze mujye ivyaho, ariko nibabirukana muze mutahe. Ndatashe mugabo agasafuriya kawe hiryo kagaragara. Ivyo nzi nkabiri, ivyo nzi nkabiri, Nakuririye. Ivyo nzi nkabiri. Nakuririye. Ibigira cyo nuko nkabwira ngo muzengere nkaca ndagucumita cumi. Warubatse mu ijuru. Nubatse mu Reka bagusohore muri iyi mu ijuru, hari inzu yawe nini Imana igiye kubakira, ariko kimwe cyo womenya, nimba unyimye 2000 uno munsi, abana banje baraburara. Reka burare, sohoka. Ubu niwe beka abana banje baburara. Reka baburare. Sawa, gaje nigiye. Reka burare. Mugabo wewe nakubariye agasafuriya kawe kaziguma Genda utera n'umukoshi. Ubu namvune. Amenye Yesu ibyo mwiba uyu uno munsi aragucitse bona no mwishengero hose nzogaruka Ibintuze gusa nenga sinenye. Ndagihenze ngo banyirukanye, aronse ibyo uza gutora uzobaza ayo mwariye yaramaze. Incora TV. Incora TV.